Hi logisong, good morning. Tini kisa mui thok thaliya ni kisa ma khui thaya hai wng tongo. O khui phano kisa dukho wng lang hai se mui. साला ये दुख काहे खत्म नहीं होता बे? Thoya ni nirok kha kanai chakrak pho hwn tongnai hwnna nirok ano. Abo ma samani. Chang soino. Nai tong di, ma mui bo phunuknai nirokno. Mui thoya ma singo. Ah, bro. You very chal. Si rubiya berama bwtwi si. Abo kisa lo khui tongma bai thoya pha. Ma ja ja sinai kha. Acha. Thoya bleng. Mui thoya pha kisa. O khui tongma ba. Ma sa kha. Acha. Thik hai. Rubiya rok hwnkhe ba machang ta. Thank you. आपका ये उपकार जिंदगी भर याद रहेगा मुझे। Nogo mai chaya rok tang lai di. Ang hai khe o waisa ang hai khe mui thoi bo mai chaya pini sal thangkha ha. Bo nijini loss si mui thoya pha chadi. Thoya wng chakhe thoya wngnai. Mui thoya no phano thok wng chakhe. अरे वाह, good idea. बीवियों की जबान तो काट ही देनी चाहिए।